Hasi un donashon na Funari dor di kolga un strea di speransa pa kontinuashon di e servisio pa 2026. Pakiko? Paso Funari ta sali short tur aña ku e supsidio ku nos ta risibí. Mi mes a kolga e promé strea, so mi ta konsiderá ku ta importante ku nos mes mester ta e ehèmpel. Nos tin streanan di 25, strea di 50, strea di 75, strea di 100, strea di 200. Nos tin strea pa tur kartera. I e bunita di strea ta, ku si bo wak strea di Funari, bo no por distinguí na strea di Funari kiko un persona a duna. Tur hende nan strea ta mes grandi. E apresio, e donashon, e gesto ku ta sali for di bo kurason ta hopi importante. Anto, e kampaña aki, un kampaña ku lo sigui te dia 30 di novèmber. 30 di novèmber, Funari lo duna bèk tambe komo un gesto na e personanan ku a habri nan kurason i ku ta kere den Funari i para tras di servisio di Funari. E dia nos tambe tin un open dag, ku despues nos lo propaganda, un open dag na unda ku lo weta kiko ta e trabou di Funari. Bin pasa un dia familiar, si, sigur nos tin un bar, un kushina, tur kos bon surtí, pero tambe riba strea ora nos duna tin diferente premio, ke men nos lo rekonosé personanan ku ta duna sosten na Funari dor di bin kolga un strea. E ta simpel. Bandi pariba bo ta mira e kuenta di Funari, e kuenta di banko di Funari, bo ta manda bo donashon. Ban bisa, bo tin ku screenshot, sigur nos tin e parti òf bo ta manda un komprobante ku bo a hasi un donashon. E description ta "Strea di Speransa", por ehèmpel, esun di mi ta Brenda. Ke men ora ku e aparesé riba kuenta di Funari, m'a manda mi kolega un manera nan ta bisa un komprobante, anto einan nos ta skirbi bo nòmber riba e strea i e ta wòrdu kolgá riba nos muraya, na unda nos lo kolga tur streanan, i asina nos ta lo keda informá pueblo kada biaha ku kolga strea. Bo mag bin kolg'é personal, ke men e ora ei pa bo por sali riba e Facebook page, nos Instagram page, ya bo sa, nos tambe ta hasi TikTok, tur eseinan nos ta hasi, ke men nos bo ta kolga bo strea ku bo description "Strea di Speransa Brenda". Bo por keda anónimo, pero esnan ku ta deseá di kolga un strea, duna nan sosten na Funari i ta kolga riba muraya di Funari, tambe ta bon biní. Funari ta saka e personanan aki for di nan kas. E persona ku hopi biaha ta será den nan kas, isolá. Anto esei ta Funari ta yega serka nan, anto e ta habri un porta pa nan ku eigenlijk ta hasi nan felis, bo por bisa. Nos ta hasi diferente aktividat, zowel paden i pafó. Paden nos tin nos aktividatnan diario, unda ku nos ta drai di djaluna pa djaweps e klientenan ta bin, si nos ta habri full siman. Pero dor ku lastimamente nos ta dos trahadó so, nos mester tòg tambe tempu pa prepará i organisá tur kos. Dus esei ta loke nos ta hasi riba djabièrnè i riba di djaluna pa djaweps e klientenan ta bin. Nos tin diferente aktividat ku nos ta organisá. Tambe tin nos aktividatnan diario ku ta, por ehèmpel, nos tin e parti ehersisio, tin e parti obra di man, tin e parti músika i tambe nos tin nos edishon mas nobo ku ta e parti di greenhouse. Kinan e klientenan mes nos ta parti nan den grupo, nan ta bai un grupo di kuater ta bai ehersisio, otro grupo ta bai den obra di man i e otro grupo ta bai den e greenhouse. Tambe nos tin nos skina krioyo ku ta nos kushina. Tur luna nos tin aktividat pafó. Depende di e luna, bo ta bisa tin luna ta mas drùk, por ehèmpel un desèmber ta trepmentu, tin e klientenan ta gusta un trepmentu. Pero nos ta sali bai wak lus di Pasku, nos ta bai karnaval ku nan, nos ta bai sinema, kasino, diferente kos. Nos ta bai restorant, nan ta gusta kome. Wèl, aktualmente nos tin 30 kliente aktivo. Ya, lastimamente nos no por tin mas kliente pasobra nos no tin e kapasidat. Vooral dor ku nos klientenan ta hang af hopi riba nos bus, nos tin dos bus. Kada un ta transportá, bo por bisa, máksimo seis ròlstul. Wèl, nos gasto di mas grandi, mi por bisa sigur, ta nos busnan.